Yana, o. Adi pa kami Tanauan. Say hi. I'm doing this for both of us. Pika tag binubuhat. Okay la. Kun okay ka, okay gihap ka. Kun diri, bisan diri okay, okay na la. Sarapati. Ay, love you, love you, nak, ha? Hinay, ha? Oo. Ano? Adi na kita, an ikatulo nga pag-orbit ni Tonyo. Adi kita Santo Niño, ano? 9:30. Let's go, Tonyo, let's go. Kaya ni. Okay, I was here. People Center, Santo Niño Shrine, may Redemptorist. Shalom Hospital, Cubaan City Convention Center. Nadangat kita ngadi ha kuan, may Coca-Cola. Robinson Place. Kuan la naton pagpahuway yana, 15 minutos, Baras-Baras, City Hall. We are now leaving Tacloban, entering Campetic, Palo. Oh, adi na kita dapit ha may Campetic. KFC. Makaon kita. Mano, kinaon ka na? Ha? Sige, kuan na la. Kaon na la. Inabot na kita ngadi ha Palo. Ay, lagi kita hin utro, ha. Ay, kita yana San Joaquin Bridge. Puhon. Na kita dapit ha Calugcog. Adi na kita dapit ha may Solano, Budoy. What a blessing. Uy, mamay ka la iton, alas 3:20. Uy, achievement unlock kita. Tacloban to Tanauan. Mamay ka la, unom ka oras an ak. Uy, ay, ay. Good morning, good morning, good morning. Today is February 21, third Friday of the month. 20, diri naman 2021. Kakulop na singka 2021. 2025. Okay, time check. Ano nga oras? Ano oras na? 7:53. So late kita. An aton sinisiring. Yana, o. Adi pa kami Tanauan. Say hi. I'm doing this for both of us. Oo. Ha? Maupay yana pagbaktas, maaram kamo kun ano. Mahitungod nga diri masirak, diri mauran. Nga happy kita binubuhat. Okay la. O, amo ton aton mga personality traits at mga character. Ayaw la ka police character, ha. Sa aton mga personality traits, okay la. Pero minti la kita okay. Ano, okay ka? Okay ka, Perico. Kun okay ka, okay gihap ka. Kun diri, bisan diri okay, okay na la. Sakto diri. O, sige. Sige, sige. Didto na la kita baga paghimangraw ha Tacloban. Sarapati. Dida na kita, dida na kita eskwelahan. Ano? Waray mo lugod nag-, Ano, ano? Hindi. Hindi? Okay, diri. Sunod na la. May buwas. Your Divine Word. Formerly Divine Word. Sige na. Ha? Bye. Ay, love you, love you, nak, ha? Hinay, ha? Oo. Ano ba? Text, text naman. Ha? Okay, bye. Dito na ba di akwas? Okay, foundation nira yana. Although waray gad klase, all levels from public to private. Oo. Ha? Pagkape. O, pangkape. Ba daw? Adi, imo na la ini. O, sige, okay la. Sige na. Ayaw la, para may daka kuan, mas kinahanglanon mo iton kisa. Ayos? Yeah, thank you, yeah. Okay, okay. Mabaktas na kita. Pero makadto anay kita yana ha kuan. Makadto na kita ha, ano pa ini? Santo Niño anay. At ada kay adi na. Adi na kita, an ikatulo nga pag-orbit ni Tonyo. Starting point naton, adi kita Santo Niño, ano? As of 9:30. Okay, let's go, Tonyo. Oo, ha? Let's go, Tonyo, let's go. Daga daw, Budoy. Kaya nim. Kaya iton. Hala. Tara, tara, tara. Okay, I was here. Waray klase nira. Waray klase. Waray opisina nira. Ayan, oo, oo, dida. Lahin-lahin kita, Budoy. Pag-ingada ta tulo dida ha Mars Baras. Sakay kita hin para, kuan. Sakay kita para San Jose. Sakay kita hin kasulod. Diyos la, igo na. Diyos la kuno, igo na. Amo nakasurat didto ha igbaw iton Santo Niño. Hinay-hinay la kita. Ay kita pagpaspas. Siring pa hinay-hinay. Pero kanunay. Oo. Tapos adto ta liwat ini abrihan. May People Center. People Center. Tapos sa People Center, mga litson, may sagkahan. Tapos ha may banda Astrodome. Uran ka la. Pero it pag-orbit, waray pinipili nga panahon. Kon malitik, malitik. Salit kon kaya naton, kayaha. Oo. Ayaw baga luya-luya. Sangkay kay it kinabuhi duro hin kamamahal, dili harumamay it paghimo ha aton. Siring pa nagkakalulubsan it paghihimo hin tawo. Ha? O, sige, parong. Kaon kita hin cheese. Nakakaribo ngayon, nakakaparis. Amo pa ini nga cheese kay pagpabaskog. Pagpabaskog it ngipon. Dito'y dada. Mahusay. Mahamot. People Center. Budoy, People Center na kita. Ay pagkinamalig, ha. May-ada ka dida sinsilyo. May-ada ka dida sinsilyo, Tonyo. O, People Center. O. Ay pagkinamalig, Tonyo, ha. Kon may-ada dida umagi nga multicab, kab-it. Di matira makita kon sinakay ka. Unta makakita kita hin Inwow nganhi. May-ada ba Inwow dinhi ha Tacloban? Ana biyahe to Marasbaras. Santo Niño Shrine. Man, Santo Niño Shrine. May-ada iton dida CR nga pagpipidlit animo. May-ada na naghuhugas tim bubot. Ganado. Ganado gud ano. Parong. Baka. Tayo. Mga homeless people adto. Mga homeless people. Señor. Wala. Para ini na iyo. Malay mo. Malay niyo. Magriko hi Tonyo. Makuha ni Tonyo an 300 million. Di kay mapapahimo kita hin home for the aged. Pwede nagtira. Kwalipikado nagtira kay waray mga balay. Magkusog pa naman. Pwede pa natin sila papagtrabahuin dun sa home for the aged. Sabihin, lalo na yung mga, kasi sa totoo lang, mahirap talaga yung walang trabaho. Oo. Eh, kung mag-a-apply ka ng trabaho naman, Kung meron kang tinatawag na criminal records, mahirap ka makapasok. Oo. Di ba? So, yung mga katulad ng ganyan, pwede sila magtrabaho kahit paraggiho lang. Paragbaboy, paragtubong ng ano, ng pato, itik. Di ba? At least dun sa home food hygiene na yun, pwede ka mag-ano ng mga manukan. Mga egg-laying ba? Oh. Adi na kita ha kuan. May Redemptorist. Shalom Hospital. Oh. Okay, good. Adto man, nakakita na. Ito man hi sangkay, naka-orange. Ito man hi sangkay, naka-orange. Chill la ba hiya? Chill la nga nalakat. Oo. Sige la gihap ada it tiya tabas-tabas. Ito man, oh. Naka-orange sa tatabok. Pura lagi nakita ito, no? Oo. Ambot yung na-record kadto. Adto niya liwat. May-ada niya binab-an nga taho. So, adi na kita dapit didi may sagkahan. Ambot yung pwede niyo mambit kanan Shin la nga litson. Lagat kanan Shin. Ano, Tanauan? Tanauan, maambit ka Shin. Tapos, papasobrahan pa it nira. It ira ito nga ma-high blood ka. Yes. Kanan Shin la, may-ada na ta matruko ba kalsada. Oo. Thank you. Tabunis, full Tabunis litson. Maka-Shin la, Shin. Mamay ka la. Adi na kita. Budoy. Baga man la kita ginsusugo nga dida merkado. Merkado Tanauan. Oy, I love Tacloban. Ano ka, Budoy? Budoy ka la. Oh, Tacloban City Convention Center. Ha? Okay. Adi kita dinhi, ah. Ay, pagkiniwi. Abi, iya, tingin trabaho, Tonyo. Nakatuyaw ka't nagpi-Facebook. Sige, agi it im newsfeed. Diri ka formal. Oh. Adi kita didi ha ligid suba. Para naton makikita iton approaching vehicle. Vehicle nga biga ka. Oh. Parong, didto kita ha may kuan. Ha may kuan ha. Diri la maya. Kalani naman na la kita. Diri la maya. Oh, maagi naman kita. Ito man, naka-dream bike. Oho, may Kawasaki 400 man. May-ada na didi. Man, 500. Man, o, di pa. Man. 400 cc, ano, 250 cc, hay na. Man? Nawara na an kuan, 250 cc. Dream bike ko ito. Oo. Akon ito dream bike. It Kawasaki. Kawasaki 250. Bisan na ito Kawasaki 250 cc. Okay na iton. Pero kay mamahal ito, Budoy. Halaga tag 450, 75 mil. Ibutong ta la anay iton. Ay, pambayad ta la anay it mga utang. Pambayad la anay it mga utang. Kataliwan, Bayad it balay. Oo, pero kung magdaog ka hin lotto, 300 million, ano man nimo? Normal. Bisan spaceship ni Elon Musk, masakay kita. Okay, harani na kita may Coca-Cola Junction. 27. Oh, as of 10:27, no? Nahidangat kita ngadi ha kuan. May Coca-Cola. O lugar, usa ka oras. Usa ka oras na ngay-an it binaktasay ngadi ha Marasbaras, Coca-Cola. Lugod ka, Tonyo, ngay-an sinalbahis. Di naman asya. It makuri la hini kon tawagan kita na nanay nga anto na iton gagad, uli. Mauli kita. Sakto diri. Diri kita picture. Makuri ini kon sumiring. Anton uli. Ay iton gagad. Ay iton pagdinuro. O, anay ha, di la maya. Ma-picture la kita. Ay, gado. Totoo, yung dolor. Manim. Oops, ayan na yung kiwi, Tonyo. Lamot maralabok. May pagturot talabok, sir. May pagturot talabok. May katudol. Ang trabaho, balit. Ato didto taralabukan, diri dinhi amo. O, at didto, sus, ano ka iton, Tonyo? Wrong destination ka man. Didi kita, didi. Sus, kabudoy. Tas matalabok na la kita ngadto may GSIS. Kay dapat suba kita, suba. Oo. Damo na gad it nagbuhat hini, labi na siring pa during kuno Yolanda, yung mga panahon na yun, walang transportasyon dahil walang gasolina, walang krudo. So, yung iba, naglalakad talaga. Ayan, oh. Nandito na tayo sa may Coca-Cola Junction. This way to San Jose area. So, mamaya tatalabok tayo dun sa GSIS para makita natin yung mga approaching vehicle. Okay? Okay. Mami, kaya iton, inabot na kita ngadi ha kuan, as of, ano, 5 minutes la ngay-an, tikang ha Coca-Cola nganhi ha may Marasbaras. Oo. Oo. Diri la harumamay. Kataraw-an. Makatarawa. And iba-iba man iton perception iton tawo, but we cannot please them. Oo. Hindi man hira maaram kon ano it aton rason. Iba, kasi nga parayaw, kuan, for content. Pero sa totoo lang, ito ay inaali ko talaga sa mga tao na kagaya ko. Yan, no? Robinson Place. Oo. Stopping, next natin na, ano, ay sa may bandang Campitic. Oo, Campitic. Narumamay dog. Narumamay nga baktas ito niya. Pero pusta. Sugoon ka ngani papaglima. Uyo nga, ano, kung sugoon ka, pag inutusan tayo na magtrabaho, maglinis, sus, uring kasalbahe sini, muro kang kahubya, Tonyo. Pero imo ngani karuyagon, imo ngani gusto. Imo nabubuhat. Paog. Okay, okay, okay. Overpass. Overpass. Pero panalagsa la gamiton, ano? Oo. Adi gud talaga. Makuan gud, matalabok gud. Waray pre-taste. Ha? Bibili ka, matitikman mo. Tag-40. Okay. Ilan, sir? Tatlo? Mausa la, kun sakto tak kwarta. Sige po. Pasalubong ko, sir. Dinhi inin nga himo. Ah, Cebu pa, sir. Sure? Opo. We. Waray ka la. Waray. Waray barya. Badaw? Ikaw na talaga, sir. Oh, sige, dida na la iton. Change na lang. Oo. Thank you, sir. Oh, sige, thank you gihapon. Duha, duha. Oo. May-ada na maturukob. May-ada na maturukob, Tonyo. Nagkikinaon kita hin litson kanina, kanan ambit. Ubusan im kwarta nga 200, Budoy. Pan-soft drinks na la it im 50. Oo. Man? Dida naton hini. Adi naton. Mapahuway daw anay kita didto. Pahuway kita. Didto dapit may, ano didto? Oo. Pahuway kita didto may City Hospital. At least madali na la it pagpurot, ha. Madali na la it pagpurot, ha, at kumbaga, malinop kita. Nagkikinaon ka pa gud hin mga tambok. O, diri man tambok an nagkikinaon, ginatag. Kay parte diri may tangkugo. Oo. Ganado. Ganado an bigak. Ano ini? Kausa ko ini. Ay. Nasiring pa ako. Kausa. Kausa gihap. Ay la kamo kabaraka. What is, God is watching us. God is watching. Uy, New Life. New Life Tacloban. Oo, lagod nga mga sign, ano. Ay, buhay. Parang